Cuando uno corre, Sí, está soñando que te corren, sí. una mosca. Estás soñando que te corre y vos estás siempre en el mismo lugar. Parálisis de sueño. ¿Qué Sí, pasa ahí? sí. Por ejemplo, que yo te pregunto a vos, ¿qué pasa? Sí. Nada, qué sé yo, pasa. Porque sos dentista. ¿Qué Es sucede? bravo, es bravo. Porque los Es dientes bravo. se te... ¡Ah! Sí, Y uno sí, muerde sí, más sí, fuerte. el bruxismo, agarrar Son bruxismo. Sí, ¿Quién? sí, el bruxismo. Sí. Ese si te agarra, te pela los dientes, te los gasta. Si te agarra el bruxismo, te pela los dientes, te los gasta, te hace un desastre en la boca. Te duele la mandíbula, el otro día te contracturás. Claro. ¿Por qué? ¿Por qué? ¿Por qué tenemos que llegar al bruxismo? Ve otra palabra difícil Claro. que pusieron. ¿Para qué? Para los que Apretar los dientes, se dice. Rechinarlo. No, tienen que relajarse. ¿Ve? Eso es porque no... Dejan todo adentro y no lo dejan no salir. Lo expresamos. No dejan salir. La risa Por ejemplo, no. no he metido un pedo. Porque... no. Tíratelo. Porque después te agarra bruxismo. Claro. ¿Esto es así o no? Digan la verdad, chicos. Digan la verdad, hay que soltar las cosas. Es verdad, hay que soltar exactamente. Esa es la propuesta La- de este mes, la con el risa- sol en Escorpio. La risa y la expresión es el mejor remedio Tiene que hacerse cargo de las para el cosas. bruxismo, claro, Tiene que para el hacerse bruxismo, cargo- decirlo, tiene que- decir, que tiene decir que todo hacerse eso que cargo de tenemos, las claro, cosas. claro. ¿Por qué ¿Por qué evaden? Claro. Bueno. ¿Porque Barren dijo o no? No, ¿Por qué evaden. Evaden. ¿Por qué? Evaden. El Baden. Lo agarran del costado. Lo agarran por el pico. Sí. ¿Por qué no frenan? Evaden. ¿Por qué Claro, se exceden? claro. ¿A qué cámara le hablo? excede. ¿A esa? Sí, sí. ¿Para qué te excede? ¿Por qué hace esas cosas? Excedete, hace cosas. Eso Pero lo dice tenés que pensar. Acá me lo dice ¿entendés? Paunero, se ceden, me dice Paunero, se ceden. Paunero está diciendo. Acá. Se ceden, dice. Piensen. ¿Para qué hacen cosas? Y después, no. Hagan las cosas que tienen que hacer. Nada, punto. ¿Y? No comprometan al otro. Muy bien, esa es. ¿Está bien? Exactamente. Bueno, buenísimo.